Bagaimana kita sedang puasa, tiba-tiba kita datang pulang, sedangkan 5 menit lagi kita buka puasa, apakah dibatalkan atau dilanjutkan? Batal. Namoni matu seddi pi menit tena buka tauwe, ampa messui mas bro, batal. Jangan. Kamma na makkedai, de, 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 nasedde, padahal nasedde mapica, de, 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 de. Itu yaseng tabelli aleta. Nasengnge to biar mange matongko-tongko senna. Jadi, namoni siddi menne atau 1 detik, siddi pi detik tena buka tauwe, tiba-tiba langsung mappica. Teme kaga magi, teme kaga magi. Iparessa, icellengi, wih, bendera cella mi, enre, buka. Berarti batal puasanya, sudah tidak wajib puasa lagi. Aja kama talapa tosi. Kada apa lapa pada messu, apa boleh je messu, nalapai, pada-pada matoi. Membahas masalah ini de gaga, ngarapi ngaragu. Artinya pada pengka narekko aga-aga kotor di pembicaraan masalah ini, fikih harus transparan. Ya, mana naik kenapa cerita? Itu makkunraie batasna kan engka. Napannessai Puang Allah Ta'ala. Biasanya 7 sampai 8. Ko tau ustaz? Ya wisseng. Pura ki macareta, engka, bisa bami. 7 sampai 8, itu batas sehat. Narekko engka matteru-teru, matteru, ai, lasa itu. Lasa, tidak apa-apa kita sholat, narekko matterui. Intinna narekko lebbini pole kebiasaanta, contohnya kita kebiasaanta narekko menre masbororo, pitung essomi, engkana ro tamutta, sisenna i ulengnge Muhammad, loni tama dua puleng, tidak banyak, tinggal itu menre pulang. Berarti itu sudah penyakit. Bersihkan, baru pergi sholat. Apa korban? Apa korban? Nah, ya tosi narekko stop ni, loro togi, apakah waktu zuhur, asar, atau maghrib, napaja, maddeni tamue, maka wajib tunaikan sholat. Aja tosi tatambai ni waktu cutinna, mega makkokkoe. Maka dia lakkaina, mana? Aserana essona, nasaba lengkana. Wih, aserana essona lebbi ni. Coni mappuasa. Maka dah, engka mopa naseng, pada mau tapake celleng bawang ni, pada mau tapake. Nasuro kena celleng, madosa gitu, malah ditambahi. Dewa ditambahi ya, dewa di. Mapaccing ni, tama loroe, asempajang loroki. Mapaccing ni, tama serae, langsung sholat asar, bersihkan, baru sholat asar. Aja kata tambahi, madosa ki. Kedua, tapi si tertoyi. Bisakah kita berbohong demi menutupi kejahatan orang atau aib orang lain? Kalau kejahatan tidak boleh. Apa kalau kejahatan boleh? Boleh kita makkeda, ipessu na tau, ipalebbai. Nah, yang mana narekko aib, maka itu jangan. Jangan diumbar-umbar aib orang. Nah, ya kan narekko panga, itai, makkeda mita naik pangasapi kue, maka de, atau makkeda ki, mita jangan mappessu sapi pole pangangi. Anggaplah saya ini Pak Andi. Terus asli. Mita pangangi, pole kamanu sapi narewengi. Mita ka, apa susah pi? Ita apa? Makkeda ki, de, mita. Berarti madosa ki. Karena kita itutupi iya jae. Nah, yang mana rekko aib bisa kita, bisa. Weddikki mabbelle dengan niat untuk menutupi aib orang. Magai nigi-nigi subbungengngi jana pada ripancaji menyembunyikan aib sesama, maka Allah akan menutupi juga aibnya di hari kemudian. Tapi degaga ayatna dalilna makkeda nigi-nigi mabbelle nasaba ja, itutupi matu, degaga. Jadi kalau berbohong karena kejahatan itu tidak boleh. Tapi kalau berbohong karena menutupi aib sesama, itu bisa diringankan, bisa. Nah, koro jawabanna. Agapi. Lampe-lampe mana? Jadi saya mohon, Bu, narekko matti suraki aja kasi toki apa apa di. Itu kan kemarin saya sudah bilang, narekko marona mau macaki maroki Akorang, aja tutuki makoi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," pakai bahasa Arab. Magai, de ulle pakai tuttu ya lettu kampung kui suratai. Kampung tuttu, kampung tuttu magai, kasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi lain kali kalau menulis surat, cukup huruf Latin, huruf Indonesia, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nggak usah pakai bahasa Arab. Engka asenna Puang Allah Ta'ala, de wedding icarobeangi, de wedding itale-tale. Jadi ko taleka makkue, ya natapanrasai, bukan ko tuttu surat tamati. De apa ko fotota, engka fotota udah tama-tama. Saya mau bertanya Pak Ustaz, di antara sholat yang lima waktu kita kerjakan, yang mana di antaranya termasuk sholat wusta? Wusta itu berarti pertengahan. Ulama beda pendapat antara zuhur dan asar. Yang mana kita pegang, Ustaz? Yang masyhur asar. As-Sabai, yasenna salat wusta. Kenapa, di mana dalil, Ustaz? Coba kita buka kitabnya Syekh Atiyah Shakar. Engka. Kemudian kita buka juga hadis kitab Ibnu Mas'ud. Engka to. Nah, di situ dikatakan Nabi mengatakan bahwasanya salat wusta adalah salat asar. Karena kenapa? Diapit di antara beberapa salat, makana monri tengngai biasanya salat wusta, jadi asara. Aku engka makkeda loro, cocok mato. Cuma iya upahami asara. Jadi antara loro na asara, tapi yang banyak mengikuti adalah asar. Kemudian yang kedua, Ustaz, dari mana, dari ceramah kita yang malam-malam lalu, sambungan dari nappasetta yang messu muttamai moya. Man arafa, tulisannya salah ya. Man arafa, bukan alif. Man arafa, man arafa nafsahu, bukan nafsyahu. Kalau nafsyahu beda. Nafsahu, napas. Faqad arafa rabba. Nigi-nigi misseng alena, bahasa tarekana, mattareka kilonye. Nigi-nigi majeppui alena, faqad arafa rabba, majeppunna engka toni majeppui puanna. Bettuanna ada, nigi-nigi missengngi alena ada, mengetahui, memahami, oh, saya ini adalah hamba. Otomatis pikiran kita, saya hamba berarti ada yang kuasa, ada menciptakan saya. Niga pancajiki? Puang Allah Ta'ala. Makanya amboku, Ustaz, mebbuka hasil kerjasama gotong royong ibuku, jadi na. Wah, itu hanyalah jalan. At-tariqa, allalengemmi. Ye, nasaba degaga tau messu ko batue. Ako mane pallawanna poppana messu. Madenna ko tapperewe, makanya dikatakan anak pungut. Apa yiteme tomi. Jadi kongka macere yang kada anak pungut, salah itu. Jadi itu maksudnya memahami diri sebagai hamba, kemudian mengetahui bahwa Allah itu adalah Tuhan yang menciptakan kita. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Ini bukan hadis ya, tadi hadis. Ye werekkada pattareka, pattasauku. Wa man arafa rabbahu fahasada jasadahu. Nigi-nigi missengngi puanna, ancurui watakkalena. Bettuanna ada narekko nissengngi puanna, maka dia tidak sombong, maka dia tidak angkuh, maka yang kede, aga je appunna-punnaku e, anu maneng Puang Allah Ta'ala. Ya, hartaku Puang Allah Ta'ala maleka. Anggapi, bene cantikku Puang Allah Ta'ala maleka, mate ka matu, naselesai te monri. Degaga. Jadi, sedangkan raga kita adalah punya Allah. Coba tasawufnya, leku melo ki mita totongengnge, tidak magaga, Bu. Tetap isi. Tidak magaga. Tapi ya magaga. Apa takut? Coba kita ambil pelajaran di tukang parkir. Tukang parkir, pajiji-jiji motor, ko kotae. Pernah tukang parkir, Bu? Kalau masuk ke Palu, masuk di mall, atau belanja di toko, biasa ke tukang parkir tuh mappacoli, pring, kiri, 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 kanan, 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 pull, pull, pull. Nah, itu ada pelajaran loh. Pelajaran tasawufnya, itu tukang parkir, engka motor soli, Tama, oto soli, Mercedes Benz, Lamborghini, Alfa mai, RS King, engka to parkir koro, de nengka na bangga-bangga maka, ita ko Lamborghini. Tetap tawadu. Madde matu, yaro oto na parkire, motor na parkire, cappu matu koro, de nengka na kerra. Magai napahami makkeda, aga melo yakkoro-goroang, motoro'na je tau iparkire. Nala punnana makkeda, aga melo ipukerrakeng, na punnana memang malai. Makkoni. Nala anatta Puang Allah Ta'ala, mate anatta, aja tasola-sola pattojengengngi. Anuna memang Puang Allah Ta'ala, pinra memang mi. Nala lakkaita Puang Allah Ta'ala, wih, de naga panre kajang dalolona, engka maddutai kamatu. Ai. Nakala-kala ki tukang parkir, tukang parkir cappu otona, cappu motorona, de malellu, pura nalellu tukang parkir, Pak. Sangadi tellu peng paja nalelluki tu. Aku tahu aja mungkin nalelluki, mana bisa hakna. Cappu ni kawin. Engka mupa. Yang selanjutnya, Pak Ustaz. Masalah kawin batin. Ah, kawin batin. Ini pembahasan kesukaan saya. Kalau masalah kawin, kawin batin itu tidak ada dalam Islam. Degaga. Yang ada itu kawin, iyaro nakkeda Pak Imam, upannikkako sibawa anak makkunrainna yanu dengan mahar satu pohon kelapa, maccepa kenrena dibayar cicil. Iyamiro engka, ako makkeda kawin batin, degaga tareka itu. Ako engka makkeda engka tegi dalelena. Degaga. Nah, hadesana degaga. Makanya hadesa tunkihul mar'a bi arba'a. Makanya nikkai botting makkunrai eppa, de nakkeda nikkai batinna. Ya. Ina bahaya biasa. Engka tu biasa korban ko Kalimantan makko, kawing batin, kawing batin ni. De'ga kawing batin yang tulis surat ini, niga pada biasa kawing batin. Tanya tu Ustaz kapang? Palingan ya sanro-sanro biasa. De'ga kawing batin. Kamu apa? Allahu Akbar. Bisakah kita batalkan puasa jika kita tiba-tiba sakit betul-betul tidak mampu? Bisa. Penting aja pura-pura. Kacoci timutta tallo, wah, batal puasa. Tidak boleh. Napi mengangkat batu bata seddi loyo, batal puasa. Coba puasa, pegappe kena batu, wih, sakit, ndak puasa, ndak boleh. Yang tidak boleh puasa itu betul-betul tidak mampu. Maka dia ko patturu je, isbet ka, kartu merah ka, jangan tak puasa, batalkan yolo, tapi tasullei. Zakat ada pengaturannya, misalnya 1 juta berarti 2,5 atau 25, tapi orang mengeluarkan tidak sesuai, misalnya 10 juta hanya keluar 100.000 saja. Bagaimana itu? Apa nanti dibahas? Ya. Iyaro nangi makkeda engka, narekko kurang pole koro, tania sekke, rekke. Harus ero pakessingi. Dua pi. Lucu-lucu ya. Bagaimana hukumnya menggadaikan sawah, makkatenni galung? Dia juga tarawih biasa ini. Ketahuan ini. Sebut tarawih ini. Pura bahas ya. Pura bahas, tolong jelaskan. Ada belum jelaskan? Pura nih. Ini juga tarawih. Coba buka surah Al-Baqarah, surah ke-275, ayat ke-275, halaman 47, juz 3, bagian kanan atas, ya, siladai. Nah, iyaro, tukang ini baca koro. Magaro. Narekko mappakatenni galukki, iyaro wassele'na galunna tauwe, itajeng topi dita, ribai, aga yaseng riba, tukang runnange. Surah Al-Baqarah, surah kedua, juz ketiga, ayat 275, halaman 47, kanan atas. Alladzina ya'kuluna riba, pammulanna. Iyaro. Jadi, harangi narekko yanre lise'na. Na iyamo narekko yakkatenni bawammi, de'to namagaga. Contoh, wappakatenni wai Ustaz, meloka minre dita 50 sebbu. Wakkatenni bawammi, wakkatenni, saya katenni, de inungi. Ko inungi berarti haramni, ribani. Makkuniro, jadi ko makkatenni galukki, jokka bani makkatenni petauna. Purani makkatenni. Aja na tala lise'na lagenna, galunna. Aja talai, magai haramni. Halalai menggadai, tapi yang haram itu caranya. Caranya. Ya, ronangi. Kita cepat tuh. Terakhir. Assalamualaikum. Salam. Kita tahu bahwa dalam kehidupan Islam, langsung intinya. Pertanyaannya, bagaimana orang menanggapi adanya perbedaan tersebut terhadap NU, Muhammadiyah, dan sebagainya? Bukankah agama Islam mengajarkan persatuan dan kesatuan perbedaan? Anda yang salah paham. NU Muhammadiyah bukan satu mazhab, bukan satu aliran. Pada mana jamaah tabligh? Itu jamaah tabligh, itu jamaah tabligh. Itu jamaah tabligh, Muhammadiyah, NU, agapi, pokoknya engka manenni, itu bukan aliran. Jadi, ko ke jamaah tabligh tabarani di, ada jamaah tabligh ternyata aliran. Mega pasalai, oh, jamaah tabligh, jamaah tabligh, panjang-panjang, naseng aliran sesat. Weh, itu aliran sesat. Tania aliran jamaah tabligh. Oh, engka. Engka jamaah tabligh boleh, boleh. Engka lima menit cerita jai, di semua. Jamaah tabligh bukan aliran. Biasa naseng tau jenggo-jenggo, janggo-janggo, pemajanggo mana pasukanna. Nah, tania aliran, aga pale perkumpulan, pada nona partai, tania negara. Tania negara. Jadi, ko engka makkeda aliran-aliran, tania mane. Dalam jamaah tabligh itu, dalam Muhammadiyah itu bukan merubah agama, tapi merangkul. Coba kita buka sejarah Nahdlatul Ulama NU. Idi to itu biasa mengaku ki NU, tania ki NU. Mage NU ki naseng aleta masoro-soro mopi ko madulukku, na NU na pakkoro. Wih, iya naseng tania ka Muhammadiyah, iya, Ahlus Sunnah ka. Tapi jama-jamanna napake ro siseng ro, siseng cuan aja aja nono lise. Tania Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Sunnah wal Jamuta. Itu. Jadi itu Muhammadiyah bukan aliran, tapi perkumpulan. Perkumpulan di dalamnya menganut satu mazhab. Mazhabnya tetap ada di Sunni. Nah, Sunni itu aliran. Pada mana ini Sunni? Kata kerennya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di dalamnya engka na barasanjinna ye meloe, ye de'na na barasanji cajima to. Sunni mato. Cuma perkumpulannya Muhammadiyah, de' na Barasanji. Engkana Barasanji, aja macero, aga Muhammadiyah. Ini aga kini, desa. Lah dipilih. Keputusan. Aja macero, aja suruh imam, maga jamaah tabligh, bila apa kok. Ini maga dalam jamaah tabligh itu dan lain sebagainya, kenyah aliran, tapi perkumpulan. Bagaimana cara menyikapi perbedaan ini? Caranya untuk menyikapi, untuk mulai apa ini, belajar membaca. Baik membaca, yang mau kuliah silakan masuki jurusan perbedaan mazhab. Nah, kemana koro? Iye, mattahiyya mappakkue engka to, iye, mattahiyya mappakkue engka to, mattahiyya mappakkue mattedde engka to. Engka mana, engka mana koro? Jangan saling menyalahkan. Yang salah itu jika kita yang selalu merasa benar, dia itu salah. Massempajang ni, wah, salah. Massempajang rangka-rangka, massempajang apa situmpu aja ta. Yang salah itu Anda. Mana kata perhatikan aja na tauwe, aja ta, na tetangga. Ya itu. Masa takabbir nasa lettu na masigi takabbir na nasa salah. Yang salah Anda, nasaba magai ti manoko-noko bami dia massempajang. Itu. Jadi cocok maneng mua selama engka dalilena. Muhammadiyah NU bukan aliran tapi golongan, dan cara menyikapinya ialah mengartikan perbedaan dalam keindahan. Itu perbedaan indah dari kota ki magguru. Ya guru, rajin ki mabbaca, insyaallah tatamba paddissengengnge, de na to malemma ipasala tauwe. Makoni kapai dolo, nasaba mappedda di sedih. Jadi manyameng bicara yang terkuat ya sih. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Dan Allah wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.